Igihe cy'isaha 6 zirenga ko gato dushitse mu kibanza c'itora kiri mu kigo cigisha imyuga kiri ku mutumba Gasenyi, ni muri zone Makamba, komine yagutse ya Mwaro. Twasanze abatora bamaze kugabanuka kuko bazindutse nkuko twavyiganiwe n'abakozi ba CENI bakorera muri ico kibanza. Mu bategerezwa gutorera muri ico kibanza 1131, hakaba hari hamaze gutora abagera ku 898, ni ukuvuga ibice bishika 79%. Mu biro vy'itora bitatu biri muri ico kibanza hakaba hari abarorerezi barungitswe n'imigambwe itandukanye hamwe n'amashirahamwe yigenga, harimwo n'ishengero rya Katolika, ishirahamwe Afrabu, Belgique, Burundi n'abandi. Ku rwego rw'abajenama b'amakomine hakaba hitoje imigambwe itatu: SNL, CNDD-FDD na UPRONA. Nayo ku rwego rw'abashingamateka hakaba hari imigambwe ishika ku 14. Bamwe rero mu bene gihugu bari bahejeje gutora muri ico kibanza bakavuga ko bashima ivyaranguwe n'inzego zahahora, bagasaba inzego zigiye kujaho kuzobandanya zibateza imbere, zizotwarire bose. Amazina yanje nitwa Ndayizeye Desire. Amba ku musozi Gasenyi uri muri zone Makamba, komine Rusaka ya kera, intara ya Mwaro ya kera, ikaba turi muri Gitega yagutse. Ubwa mbere tubanza gushima Imana kuko niyo iriko iradukorera byose mubona ngaha mu Burundi. Indongozi dusaba canke dufise turazikengwa kuko aturi ngaha mubona muri komine Rusaka ya kera aye harigeze kuba hari habi cyane, mugabo kubw'intwara twagiye turitora indongozi, twagiye twatora indongozi nziza ubu neza cyane, nta na hamwe utagenda ngo ushike uko uvyipfuza amasaha yose, ariko kare siko vyahoze hakiri za ntwaro za ryo rwaduhure. Imigenderanire aha tubaye ni nyabagendwa, kandi mu vy'iterambere naho murabona ko mwarutse dufise ibarabara rya kaburimbi ryose ryavuye mu ntwaro nziza twitoreye twege abene gihugu. Mu kibano kandi turafise amashure menshi cyane yarubatswe ngaha ayi muri komine Rusaka, amavuriro, ibitaro vy'amakomine, dufise ibitaro hôpital communale ngaha aye, eka twiyate ibintu byinshi cyane iyi ntwaro izi ntwaro twitorera zadukoreye. Dusaye ko n'amatora tuvuyemwo uyu munsi yobandanya badukorera ibisumbirizo byo bamaze kudukorera, kandi turavyiteze kubera turabona ko twatwaye neza cyane. Ibindi bisata nk'icumutekano vraiment kiri kwimwe c'urundi, vraiment turashima ingene amahoro n'umutekano vyifashe, kandi tugasaba yuko ico gisata mbere arico uhagarako cane kugira ngo kubera twavuye habi kuco Burundi twavuye habi, tugasaba ko bogihagarako cane ku buryo twoguma twiri amahoro n'umutekano, umwe wese akora ivyiwe yidegemvye. Yego, twitwa Niyo Kwizera Girene, tukaba tuba ku musozi Gasenyi, komine Rusaka ya kera, intara ya Mwaro yahohora. Inzego zahahora nta ngorane, nta ngorane twigeze tubona. Ibisanzwe batugiriye vyiza, twarabonye amavuriro, baratwitayeho ku mavuriro n'amashure menshi atwegereye. Yego, n'umutekano turabona yuko ukwiye. Dusaba yuko twoguma mu mutekano mwiza nk'uwo twahoramo, hama nyene tukaronka amahoro akwiye, hama tukabandanya n'ibikorwa uko twabikora. Abenegihugu muri rusangi bakaba barindiranye igishika ibija kuva muri aya matora.